Ngoluk Longkok Gothon Nam Committee dok শপত গ্ৰহণ অনুষ্ঠান kébasok kébang kumkélém Abinash Doley nigam ma tet kapé kami. Silok ngoluk TMP Chennai City Committee lok dukumsuné raijém kumpasugéla ngo silok কাৰ্যসূচী dém nolum pokan diton nanu. 1 নম্বৰ হৈছে সভাপতিৰ আসন গ্ৰহণ। Okay? 2 নম্বৰ হৈছে সভাপতিৰ উদ্দেশ্য ব্যাখ্যা শ্ৰীযুত নৰেন পেগু, ন? নৰেন পেগু। শপত গ্ৰহণ, নতুন কমিটিৰ সভাপতিৰ আসন গ্ৰহণ, TMPK Chennai city কমিটিৰ আগন্তুক দিনৰ সম্পৰ্কে আলোচনা, শ্ৰীযুত কোন হয় এইটো? জয়ন্ত মিলি। জয়ন্ত মিলি। অন্যান্য দিনৰ আলোচনা আৰু সভাপতিৰ বক্তব্য ও সভাভংগ। Raijé nolum tatsudung কাৰ্যসূচী kabonang aru langapénam dunglo lutoka so langai na. 1 minute time di dé. 1 minute, nolum masi. Aidak mul aidak. Supak সভাপতি আসন গ্ৰহণটোতো কৰিলো আৰু। Supak সভাৰ উদ্দেশ্য ব্যাখ্যা শ্ৰীযুত নিৰেন পেগু। নিৰেন পেগু। Édém si Noren é, Niren é émna. Okay. Ngo okolo Noren ko le na. Silok kébasok kébang abu, odokké dukumsuné takam bíro bírmé, appíngé kumpasukoru. Odokké ngolu TMPK Chennai City Committee dok anuk gothon nam সভাপতি মহোদয়, odokké ngoluk kébang abíng Jayanta Mili. Odokké appíng সক্ৰিয় সদস্য nolukkolopé ngo asin asin salute koru. Salute silok সভাৰ উদ্দেশ্য ব্যাখ্যাৰে ইতিমধ্যে ngolukké kébang abu migom bí pola lengkanai to. Ngolu kapé so dunggéla. Ngolu kapila sém TMPK ko ngolu anurupé so Oxom to dunggéla so gothon ko koribo. Ngolu bosor bosor juri so dung, Chennai so dung, émpigéla ngolu Ali Aye Lígang émna ngolu Ali Aye Lígang pé bangpé kumpa jupila ngolu. Aru jikunu Mising golot bomnam dojim ngolu bomna, golot bomnam dojim gola bomna ma biduso. Kapéné ngolu কর্মব্যস্ত. Ngolu ager gerang dung, ngoluk aík duigudém, ngoluk aík opín okai kídídém mikpan sugodopé ngolu hojung pang. Gotike édém ngolu so dunggéla singkai ngoluk dírbísém araipé bomnam dírbípé ilai, kai ngoluk golot bomnam dém ngolu longor agom gagéla lengkannai ngolukké sémpin golot, sémpin geresém gerang ngolu. Sémpin okai bida gomnam dém ngolu lengkan sunam légang sém. Sé ngoluk TMPK Chennai City Committee sém ngolu gothon nai émna. Ngoluk aipé moja molamné Abinash Doley sir, odokké Kishore Doley, odokké Dulal Modok, aru édémípé appíng বুদ্ধিজীৱী tani kídí:dé dukumsugéla. Kai ngolu so édémpé gothon dunggéla, ngoluk golot bomnam sém gola lengkannai, ngoluk dulot dagolot dé kabirak diarém lengkannai. Kapé ngolu abunam mani pénamém, abun agolo kapé agom lupénamém, kapé ngolu tolokké gígéla so. So ngoluk dírbínam kapé kangkanpé mosi sulai. Sokké ngolu lengkan sulai tolok Oxom amoto ngolu duné onggra minat kídídém lengkannai som dunggéla ngolu hin, ngoluk golot bomnam gol dung, ngoluk ajang jang kolo ngolu hin jamunye. Émnam démpé ngolu so dung émna ngolu dakkan sulai émnam légang émna lokpé ngolu sé bikhekhpé committee sém gothon nam. So angurupé ngolu among kobi Tamil Nadu so among kobi émna ngolu jangkolo sé committee sém gothon nam. Angurupé ngolu ho Ager ko biyémla okkainam la committee dém gothon na. So ngolukké dek omoisa. Omoisa hoise, supak ngo ager gera dung, ustor dung, kintu yampo kapé yam আকস্মিক ঘটনাও হ'ব পাৰে। কেতিয়াবা ngo bemar, édémpin lula mane bemar sin ada. Odo omoisa kídídém sém ngolu, gíné okkai kídídém selo ngolu, kébang abu kídí sé ngolu silok kébang abu tedgéné বহুত অভিজ্ঞতা আছে। Apiném so taniyém sin bulu rompak bogoro. Ngolu Mising tani romkímang émda. Édém bulu nappala kuta ngolu tatbo. So ngolu émpé yokpak go ba ukum tom ngolu bilang kuma binu ba okkai lama. Kapil ila mane, bík atéro rokum iyé. Bík atéro dé so Kakrambakam somdung ba Kakrambakam dolung dung, Kakrambakam rokum kangkini. Na এনেকুৱা group নাই, communication dé kamana mane. So group so hoise communication lok lang. Sékai osubidha kang bí turont so group so message dém bilak loge loge akun kintu eta. Kintu eta loge loge bím etoka hole di ngolu. Ohainam okkai ko ngolukké karangnam, mane lamté ko karangnam. Kumamlo sempin okkai ko kamam ngolu ohai lamana baru. গতিকে এই সূত্ৰে ngolu সেই কমিটিখন গঠন কৰা হৈছে। আৰু এই যদি সারা আছে ngolukké aru lukanam dung, kapi kapi omoisang. Logo ngolu, prothom ngolu committee sém gothon marapé ngolu ekka ko omoisa aro okkai ko etoka mane kom hole ngolu kiba eta সহায় কৰিছোঁ। সহায় ngolu édín asin dé mapora, ngolu hin poisa ko bhitor ngolu Lakhimpur district, Dhakuakhana okkai dokkai, Gadangor suk dokkai. Édé koda ukum gíka, bím sin ngolu কিবা নহয় কিবা এটা তো help gela ngolu masuri ma. Ngolu bulu anda pura pungel hujung ngolu Chennai City Committee, TMPK lok ngolu édém bida. Édílo ngolu asin da din ngolu. Sékai ma ohai gela, ohai ngolu mapora, sékai ké poisa ko ngo dopa gela édín age hin ontusto suma mala. Kintu sékai ma bigela ngolu ontusto. গতিকে odok bulu omoisa ko somadhan nam légane sé ngolu Chennai TMPK City Committee sé ngolu gothon. Odokké supak ngolu Chennai City Committee ngolu gothon é to. Longko ngolu ole Khandala mai, Khandala ngolu gothon to. Kintu ngolu aiyok oro hin সমস্যাৰ অভাৱৰ কাৰণে মানে কিছুমান local অলপ পৰিস্থিতিৰ কাৰণে ngolu aiyok oro hin committee dém gothon lage. Kintu gothon takbo, sé ngolu gaibo pare. Odokké ngo এটাই মোৰ আহ্বান, ngo committee, নতুন committee যি president, secretary lok আৰু সকলো সদস্যলৈ মানে, সদস্য সদস্যালৈ এটাই অনুৰোধ যে আমি সকলোৱে অকল president, secretary ওপৰত নিৰ্ভৰ নকৰাকৈ আমি প্ৰতিজন সদস্যই president, secretary হিচাপে নিজকে মানে স্বীকৃতি দি মই কাম কৰি দেখুৱাম, মই সাধাৰণ সদস্য হৈ পিনি মই president, secretaryৰ পৰা আগবাঢ়ি কাম কৰিম, কিবা এটা বিষয়টোত মই আগবাঢ়ি কাম কৰিম, এই বুলি মানে মনত এটা সাহস গোটাই পিনি কামবিলাক কৰিব লাগে। আৰু যদি এনেকে নকৰে, president secretaryৰ ওপৰতে যদি আমি নিৰ্ভৰ কৰি থাকোঁ, এই চেন্নাই চিটি কমিটি আজি গঠন কৰাৰ লগে লগে শেষ হৈ যাব। গতিকে প্ৰতিজন সদস্য সদস্যাই তাকে মনত ৰাখি সকলোৱে president secretaryতকৈ আগত আমি কাম কৰিম বুলি আগৰণুৱাভাৱে কামটো কৰিবলৈ আগবাঢ়ি আহিব লাগে প্ৰত্যেকে। গতিকে আৰু কি ক'ম যে ইয়াত থাকি আমি আলিয়ে এতিয়া 16 অক্টোবৰ আহি আছে আমাৰ, এতিয়া ছেপ্টেম্বৰ, অক্টোবৰ, 16 অক্টোবৰ আমাৰ TMPK জন্ম দিৱসটো আছে। এইটো আমি বহুত উলহ মালহেৰে কৰিব নোৱাৰে, মানে কম কিবা এটা হ'লেও আমি এইটো কৰি দেখুৱাবৰ কাৰণে এতিয়াৰ পৰা আমি প্ৰস্তুতি কৰিব লাগিব যে কেনেকে কৰিলে আমি কম সময়ৰ ভিতৰত কালেকশ্যন কৰি পিনি আমি TMPK জন্ম দিৱসটো আমি ইয়াতে পালন কৰিব পাৰোঁ। তাক পালন কৰি আমি ইয়াৰ পৰা মেছেজ দিব পাৰোঁ যে আমিও চেন্নাইত থাকি পিনিও TMPK জন্ম দিৱসটো ইয়াৰ পৰা আমি উদযাপন কৰিছোঁ। কিমান ভাল লাগিব তাতে। Jodi ngoluk kolok duné tani kídídé édík aipé moyén, bolo ngoluk TMPK, okay, Chennai boin dunggéla ngoluk TMPK jonmo dibos dém palon. Ngoluk potoka dém ngoluk palon gela. Ngoluk génam mibu galuk dém, érkok dém érgela. Koné kídídé, buari kídídé, ngoluk ege gasor kídídé gégela, gégela, ngoluk lékopé photo ko group ko send gela. Silok sé ngo boros মই নিজে দুখিত, মই নিজৰ সাংস্কৃতিক, নিজৰ ড্ৰেছটো পিন্ধি মই ইয়াত থিয় হ'ব পৰা নাই। কিয় পৰা নাই? আমাৰ এনেকুৱা এটা যে হেৰি নাই, আগৰ পৰা এনেকুৱা এটা কমিটি নাই, আমাৰ সকলোকে ক'ত পিন্ধিম আমি ড্ৰেছটো? যে আমি আলি আই লৃগাঙে ইয়াত উদযাপন নকৰোঁ, TMPK প্ৰতিষ্ঠা দিৱসটোৱে আমি পালন নকৰোঁ, ক'ত পিন্ধিম আমাৰ ড্ৰেছটো? গতিকে এই ড্ৰেছটো পিন্ধিবৰ কাৰণে আমাক আলি আই লৃগাংটো উদযাপন কৰিলেহে আমি এই ড্ৰেছটো পিন্ধিব পাৰোঁ, পৰিধান কৰিব পাৰোঁ। গতিকে আলি আই লৃগাং আৰু TMPK জন্ম দিৱসৰ দিনা আমি নিজৰ মিচিং ড্ৰেছটো পিন্ধি পিনি সকলোৱে আহিব লাগে আৰু আহি পিনি ফটো মাৰি বা ধুনীয়াকৈ কেনেকৈ উদযাপন কৰিব লাগে আমি উদযাপন কৰিব লাগে। গতিকে তাকে কৈ আজি মই আৰু আজি সভাৰ উদ্দেশ্য ব্যাখ্যাটো সামৰিছোঁ আৰু সকলোৱে এনেকৈ অনাগত দিনবিলাকত সহায় সহযোগ আগবঢ়াই একতাৰ এনাজৰীৰে সকলোৱে আগবাঢ়িব বুলি আশা ৰাখি মই চমু বক্তব্য সামৰণি মাৰিছোঁ। চিটি কমিটিৰ আগন্তুক দিনৰ সম্পৰ্কে সমালোচনা। শ্ৰীযুত জয়ন্ত মিলি। Égom kumrík sirung, ngo Jayanta Mili, Dibrugarh Panimuri gaon dokké. Ngo so secretary poddo dung, Chennai City Committee do. Odokké silok pointe hoise TMPK Chennai City Committee. Odokké ngoluk kébang abung kumrík sudung, odokké kébang abung ngo, odokké ngoluk advisor karang sin, kumpasi gela. Silok kébang abung, odokké silok TMPK Chennai City Committee আগন্তুক দিনৰ সম্পৰ্কে আলোচনা। বিষয়টো হৈছে ngolukké future কাৰণে ngoluk Chennai City Committee na TMPK so okko ipanam duri ngolukké dekko ager kuruna. So ngolu aru area dok loi pine ngolu Thandalam do dung. Kelur do dung, ngolukké sé area sé dungap do dekko. Odokké aru area dém tanggela member ngolu ager dém so tung je aru area dém aru council sila. Je sek sek duri okko okko duri. Karon ngolu royang ko okai ko ngolu porbo imulo. Ngolu main de contribution de main da. Donation dana, donation kamam okkom sila ngolu. Abar banyi rakom sing turi ke tola age de bipai. So ngolu tani edek dudi, ngolu dém kinpop lagi podom. Kingela ngolu okai ko porbok dung kiba eta budget bonam ngolu. Budget dém bonai ke tola adik khoros idi. Edém kangkel প্ৰতিজনৰ পৰা ngolu collection কৰি পিনে ngolu age porbo de ibom lagi. Odokké দ্বিতীয়টো হৈছে ngolukké dek ko ngolukké sé dung, tudung, dodung, gudung, takdung, edémpé dek ko abung, edém bulum ngolu kapé latum nai di. Kapé kapé bulum ngolu ira. Aina age, aina lamtara langkan kita ngolu agoto gíbolai di. Edém ngolu appíngé gudum gurum sila, kadum sila, ipai. Karon dekko Mising ko ngo kai tang na, kai kindang na ngo, kintu luman amin dém bulum. Karon aru hisab ko bulu ye dungap dung. Kintu bulum kapé ngolu aina lamtara langkan nai di, edém ngolu prothom uddesho ngolu kadapa. Karon silo dola tila mo silo ngolu bol kal dung aila tu imnam kamo. Roy lam ko ngolu sin okai ko ipai bulam tu. So ngolu lifetime dulamai, dulamai. So odak laga pula aina lamtara silo ngolu langkan bulo roy ako bulu narai ko kangkan ko sai na ngolu mara. Odokké দ্বিতীয় হৈছে ngolukké dekko so ngolu meeting matang ko ibom sin dek okko dungap, riti niti dungap dung na. Edém ngolu sin ngolu kap kap ipana mudi ngolu kébang dungap dung, ngolu okko taira ngolu bi kap kap ipana mudi. Odokké ngolu baideu sin dung. Cultural secretary হয়. So ngolu sin aye dek aro bindak so. So ngolu ngolu supa supa lagi ngolu kap kap gerbanam gerbom gerbom. Odokké তাৰ পৰা কালেকশ্যন কৰি পিনে বুজাই মেলি ধুনীয়াকৈ কৰি মেলি আমাৰ ইমানখিনি বাজেট আছে, বাজেটৰ কাৰণে বোলো ইমান ইমান পইচা লাগে, বোলো সহযোগিতা দিব পাৰিবনে নোৱাৰে। যদি দিব পাৰে, 1-2-3 দিনৰ ভিতৰতে কনফাৰ্মেশ্যনটো দিব লাগে আমাক। যদি বোলো সহযোগিতা দিয়ে, তেতিয়া মোৰ 16 অক্টোবৰ যেন 100% ইনামটো মোৰ কৰি দিব ছাৰ। Odokké next হৈছে বোলো যদি প্ৰাইভেট কিবা এটা যদি লৈ পিনে কৰোঁ, পইচা বহুতখিনি যাব। যদি মোৰ অসম ভৱনটো যদি মোৰ কিবা এটা পাৰ্মিশ্যন লৈ পিনে যদি কৰিব পাৰোঁ, তেনে মোতকৈ ছেফটিও বেছি আছে, প্লাছ মোতকৈ পইচা কম ওলাই। যিকোনো মানে জেগাত পানী যদি মোৰ প্ৰাইভেট প্লেচ ko যদি লামুলো, NOC ল'ব লাগিব, পুলিচ ষ্টেচন যাব লাগিব, first police station যোৱাৰ আগতে আছাম ভৱনত যোৱাটো আচ্ছা, অসম ভৱনত লামুলো না? NOC নালাগে। NOC নালাগে। NOC নালাগে। মোলোকে মোৰ নিজৰ প্লেচ হয়। মানে, মই কিঞ্চা ক'ব পাৰে, যদি Ngolu private যদি লওঁ, প্ৰথম ngolu Talaibari, ngolu area to Talaibari information দিব লাগিব। তাৰ পৰা application লিখি পিনে room sign ko langgel, seal ko book ko langgel, আকৌ ngolu NOC ল'ব পাৰিব police station গৈ পিনে। Dekko agér lenam na, NOC ল'বলৈ কাৰণে ngolu free কে কিবা এটা ngolu চাহ পানী দিব লাগিব বুজি। Tini extra খৰচা আছে ngolu। এখন ভৱনত যদি লওঁ। Édémpénam Assam Bhavan to iman da iya na. মানে Assam Bhavan to ilama. এইটো এটা আমাৰ ভৱন হয়, এইটো অফিচ হয়, এটা ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ কিবা। কিন্তু আছাম ভৱনটো ngolu permission লোৱাৰ লগে লগে এটা ইউনিভাৰ্চিটি নহ'লে এটা কলেজ ngolu permission লৈ কিনি দি দিব। যি হ'লেও, তাৰ পৰা permission discuss কৰিব লাগিব, discuss migela na, লৈ অকণমান কিনি মালা। Karon ngolu supak okoi dé ngolu bisang to committee start hobo na. So ngolu dekko kinmanam gura nagel ngolu. Supak ngolukké Bihu moda, Bihu ইয়াত বছৰে বছৰে কৰে, আন্না ইউনিভাৰ্চিটিত কৰে। তাতে অসম ভৱন থকাৰ কাৰণে কৰিব পাৰিছে। এইটো আমাৰ এলাউড আছে, এইটো এলাউড কৰি দিব। এইটো আমাৰ অসমৰ এটা এক জাতিৰ কিবা হয়, কিবা festival. Actually, ngolu supak বেছি main city dém duma. Je ngoluk sé অকণমান বুজাবুজি শক্তিটো কম থাকে ngolu. Local tani kiri na. Jodi ngolu city dimulo, sé ko disturb ma. Ngo okomida kom soye ne, nidom moye ne, okomi ne no goi. City দিয়ে না, city. Main city kira kira ilang na. Loi ngoluk, local area ko বেছিকৈ অকণমান disturb হয় মানে। Disturb. City to একো tension নাই। Édé ilang na মানে। কিন্তু private dém ngolukké budget টো হ'ব লাগিব ন? কাৰণ future ৰ কাৰণে ngolu চাব লাগিব এইখিনি গোটেইখিনি active future ৰ কাৰণে। আলোচনা কৰা হ'ব। আলোচনা TMPK city কমিটিৰ আগন্তুক দিনত সম্পৰ্কে আলোচনাটো মানে মই পক্কা secretary Jayanta. Supak édé odo alang do sékai ngoluk koro koinai no কোনোবাই discuss কৰিবলৈ sékai lulu na dé lulai. Future ৰ কাৰণে। Future ৰ কাৰণে। No, অকণমান লাগি no asin dé, এই কমিটিখনৰ কাৰণে nolu okok kapi mele na nolu এক advice, দিহা পৰামৰ্শ আৰু। দিহা পৰামৰ্শ কোনোবাই nolukké extra point manam ko dumulo lulai. Ngolukké supak sé Chennai sé dekko tani dung. Appíng district district lo gutei Chennai, all Chennai sé dung district district lo gutei tani. Mising tani. Karon kikunam ma Mising tani. Rajkumar. Sé ngoluk sabuk tejab bona ngolukké president secretary. Rem bulu. Appíngé rusugela, koto jaga jaga kídídopé ekdin ko gíla, dujon tinjon pé gíla, bulum alosona gela, ekbar ekbar meeting ko bulum agér dé ajo bujuya. কিবা হৈছে নেকি? Bírakko Majirang ko, bírakko Majirang ko sosin ngolu, ngolu pasakko lunam, ngolukké airi longé dung. Longé kídídok légangé ngolu appíngé atti Chennai sé duji, duji dudo sula olo. Jagai jagai gíla ngolu president kídí ko. Gíl alosona ko bulum meeting ko ekdin ekdin do. Deobar do ngolu. Borobingké akon lokké akon lo, akon lokké akon lo information dibom na paribo. Odo ngolukké sohojog pénam dé longkan na, sohojog yekune na. Eki mamlo, okai group do number dém head to mulo sohojog ma. Sékai bí kama. Aké dé dé kama. Aké dé min kan, ngolu sékai bí menggap, menggap dé pa kan. Ako kisumane menggap mane dé kamangé, okkome bidu hon, okkome bimaso, sékai bí, sékai kapin dona ko, okoi ko mulo bigor. Érém bulum pigo, érém bulum luir moir nam légangé, dolu dolu lo, city city lo ngolu gíla, district district lo gíla, tatpayé. Luir payé, ngolu kérémpé, ngolu Mising légang, ngolu nosin Mising, ngosin Mising, mobong gítom nohoi, nobong gítom nohoi. Érém bujaila, appírém luir payé. Bara appírém mutpé, moiner kampé nerbom kona bang. Sukdebar sok. Ngolu sémpé meeting o dé meeting lumul kaboma. Odo jaga ko sing ila meeting ko ila. Ei, appíng na. Odokké ngo atalo sing lumuma. Appíng ajoné kai, émur kai. Ure mur na, raijé no jukailé noiboi émda. Noiboi. Édém no pila. Édém bona mo kam. Odo koi nu mukul bona kama. Aoma ojo jugela ngoné kap kangkanpé dubolai. Édépan main doying. Appíngé kinpé lagida. Poisa komai nalo bottém doyima. No poisa komai gela dokula da. Édépan main doying. Édémpé, édém ngo example lam kapil bidung émílo. Ngoluk TMPK goton no ngoluk goton anda kauma. Hém goton leggela ngoluk TMPK Chennai so goton ta. Émna raijém léngkan namlo pa, eta ngoluk TMPK honggoton ko émna ngolu ajangém jelai. Yampa ami tatko lulai. Ami ukum to taniém kinmolai. Ngolu sin je TMPK goton ta. Ngolu sin silo appíng lékop jelai. Mising réngam urul émna. Édém jela lagi. Édépa ngolukké eta dol honggoton ngolukké TMPK. Édé anggén asin nokké. Sé appíngé takamé gídung. Anggén appíngé Mising agom légapé ba, Mising TMPK légang ang pítal gídung. Sé kai porok bama cuke dupé, édém bulu ngolu mopakta. Du porok bama culu édém dumoto. Kintu séko anggén Mising réngam sé mébo lagi. Édémpé kangkanpé molelai bilelai émna. Ngo damo lugela dupo dupo na. Sémpé jodi appíngé sohojog la germílo, moto aru Chennai sok 50% koi kinta darai. Séko séko moko kolok ko ipan iman kangkin tattibe jodi local lukusupanam pimílo, local taniém sin lukusupanam. Aina emang kangkin da. Jodi appíngé jodi, sémpé local jate mitpanpé pahoribo nalage aru. Mitpanpé nalage, no sin, mane TMPK séko émna tatpa lagima. Mane, émna tatpengnam loge loge, appíng support pa lage. No support mílo, ngo support mílo. Tetya tolok duné tani gílídé, ngolum bhabibo. সঁচাকৈ Chennai bok duné tani gílídé ভালকৈ আছে। কোনো চিন্তা কৰিব নালাগে। ইমান দূৰতো মানে নিজৰ ৰিলোকেশ্যন ডিব্ৰুগড়তো ল'ব পাৰিছে। তাত মানে তাত ভয় কৰিবলৈ নাই। সঁচাকৈ opan ngolum aipé opan omang sin gídai, middle size sin gída, medium omang sin gída. Édé bulu gom sin gíla ané abu méngkisula. Sim silo train বেছিকৈ অসুবিধা da. Supak kanamé kanamé ngoluk tani gílídé ngolum aipé disturb da. Gain tani disturb da. Jodi ngolukké bi sémpin jodi group na tani dumílo, sémpin jodi ngolukké committee dumílo, কোনো এজন মানুহে ngolum mane gakílamai. হয় নে নহয়? Gakílamai. To, sobe Mising appíng kinpai. Ngo kinda, ngo সম্পূৰ্ণ ngo ida, tani kinmang je Obinash Doley médé je sékai ma mosuda émnam ném kinma. Kinda kinda kinma mane, émpé gídupé émnam. Kintu ngo যথেষ্ট aru agerém mégela ngo Mising taniém sin ohaida, mipak taniém sin ohaida. Teneke sé ager sém supak ngo ipanam mangai, agor dobungé gerpanam. Ngo agor dobung ngo chesta takai kintu lockdown atuka. Lockdown atuka. Odokké mane, tani sém dibo kiba heavy ভাল মানুহ নাছিল। Aru ngoluk tani gíd kabidang na. Mane active dém বাদেই দিছো, ngoluk tani gíd kabidang na. Mane, নিজৰ কাৰণে বেছি চিন্তা কৰে। Mane ager gerkol gíta ager odém চিন্তা thom নহ'ব নহয়। Ager dém gergela sin যিকোনো মুহূৰ্তত যিকোনো ঘটনা ঘটে। এইবিলাকৰ mane ngoluk তাত, কি কয়, mane ngoluk tani, ngoluk Mising tani gílídé কেনেবাকৈ যদি অসুবিধা হয়, by chance যদি তাত মানে বেমাৰ আজাৰ হৈ যায় বা অসুবিধা হৈ যায়, বেলেগ অসুবিধা হৈ যায়, ngoluk president sin tompé toruk sudan gela yumma rau émpé lagimai. মুঠতে এটাত গ'লে এটাত পিক আপ কৰিব লাগিব, দুটাত গ'লে দুটাত পিক আপ কৰিব লাগিব। এনেকে পৰা মানুহ হ'ব লাগিব। চবে এনেকুৱাকে কৰিব লাগে, থাকিব লাগে। Na mane appíngé sohojog pa lage, aru ké sémpé bonai saba. No jodi katrang bakkam no dumílo, no ধুনীয়াকৈ katrang bakkam line dém, kiba kora. Mane no 50% ko ba 30% ko ludodom, jani dodom, mane, ako kinna, no 30% ko luta mane, ako lumílo, ako kuta busi lumílo 60% kidagai ko. Mane ভালকৈ ক'ব লাগিব। Mane olop tunam donam sém kom pa lage. Sé khelinam sém kom pa lage. No sin omma légang gítak, ané abu légang gítak, ané abu যথেষ্ট কষ্ট da. Ngo bau 2018 do sok gíta. Ngo bau sok bulu room sém kala বহুত ভয় লাগে। মানে এনেকুৱা ল'ৰাবিলাক, ল'ৰা ছোৱালী এনেকুৱা ৰুমত থাকি পেলাই কষ্ট কৰি মানে ক কৰি পইচা কমাই da, কিন্তু sokka, Assam sokka ané abu asani পইচা কবি da. বহুত ভয় লগা। এনেকুৱা জেগাত আমি থাকি পেলাই এটকা আমি কমাই কৰোঁ। এই কমাই নাম পইচা কিন্তু আমাক এমাহko lagi da ya na. Émíngko lagida komai ko. Yuk sab sab ma ko, yuk tu ma, dotu ma bula. তাৰ পাছত আকৌ কি কাৰণে, এই খেলা ধূলাটোৰ কাৰণে, এই ইমান স্বভাৱ dulang bulang মুঠতে 1 ছেকেণ্ডতে পইচাবিলাক। এই। যদি aiman sobab mo, édé aiman sobab mo na da TMPK kogong kele da, édé ngolu angko tani kele da, kangkanu bua bongge ko, bua bongge bula dum bujai kurai gela থাকিব লাগে। তাতোতকৈ আৰু বিপৰীত হয়, তাতোতকৈ যদি ইখাব নোৱাৰে, বিপৰীত হয়, তেন্তে TMPK চৰকাৰ লাভ পালে। লাভ পালে। Norpai bo na, এইটোকে কৈছো আৰু। লাভ পালে, কাৰণ মানে চবতে নহয়, lapang মানে অসুবিধাটো কোনো ছাপোৰ্ট নকৰা হ'লেতো কৰি আহিবই লাগিব। নিশ্চয় লাজ পাব। লাজ পাবই না। আৰু হয়, কিন্তু লাজ পোৱাই পাব। Kheli duli nama ma pakko, ayo bai ba ke. Kira dungla, London na lage sa, odokké, sa bosin jodi gímamílo, silogong party gela ko yangko সোমবাৰ মংগলবাৰ তো jodi nu tatkumamílo এই গঠন কেতিয়াৰ গঠনটো গঠন লাগেহে থাকে। Odokké মই হিচাপ পা, মই যিমান পাৰো, মই পুনমালি side sokkam, পুৰা মই 100% কৈ দিছো, মই যিমান পাৰো মই চেষ্টা কৰিম। কৰিমেই আৰু মই কৰিম, বাধা দিছো, মই কৰাম। আৰু ভালকৈ কৰিব লাগিব। CEM ké imaram secretary ngo আহ্বান কৰিছো, report kídém langkum sugela, kalir pora ngolu 16 October do gerpénam agerém gerpé lagidam nama mara. আৰু এটা কথা, group do sékai imam আলোচনা dura, édé ngolu মূল committee duné tani kídé logalog answer দিব লাগিব, logalog message দিব নালাগে। Sékai baddak bal oroisa, oroisa member atkam, atkam tu kapi ma just phone gela, édémpé émna phone. Jodi nolu no até munglo, kabo kumam na merang na. Bulu idak, itil duwe apa, lutil duwe apa. Kintu phone gel lupa bujam nunggu pakai. Jodi supak আৰু এটা message দিব লাগে bulum, groupৰ জৰিয়তে, আৰু মিচিং জাতিৰ ina kiri ita, dolung toi nira, gute soi nira. Ayo agom kongol hol ulai. So ngoluk galot bom nodém gal dulai, botta diném kam mani panam ukum to mani dak, sohin mani lai. Ngoluk tani kiri okoloi durak, milil durak, narel durak, émnam dém lengkan pém nama nongli. Édém jodi buji man tani bujai panama, jodi buji ma mulo malok édémpé, groupৰ পৰা bulum লিখি পিনি বহিষ্কাৰ কৰিব লাগে। এই ল'ৰাটো mal বহিষ্কাৰ কৰাৰ লগে লগে ngoluk katu tupanam nam ba anil suru, maina pati. নিজেই লাজ পাইছে। Kap katu te, Mising tani ké bulum hupang Mising tani ké koi lupo huyo émna message bitang ma. Édém pibom mulo, lomdan na iye ko émna mangan. Uka mayum kolok group da idung ko, mo talla ko ma ko. গতিকে লৈ চুপা অপগ্ৰহণ কৰি পিনি 16 অক্টোবৰৰ বিষয়ে আজি সিদ্ধান্ত ল'ব লাগে, ক'ত কৰিব, বাজেটটো কিমান লাগিব, 5 লাখ লাগে নে 10 লাখ লাগে, এইটো কৰিলে ngolu successful হ'ব। প্ৰথম বাজেট বনাব লাগে। Budget dé prothom ba bonai panama okkon kapi pai. Ba ngolu ukum toktom taniyam goglet pai. Édém bulum rusak dam seppa lagi dak silu. গতিকে লৈ আজিৰ সভাৰ জৰিয়তে সিদ্ধান্ত ল'ব লাগে, মানে ফালৰ পৰা কৈ মই ইমানতে সামৰিছোঁ। মানে কেইটামান মানুহ আছে, এইটো মানে Ngolu alak dé ngoluké banok kai mana, kintu dattu kona mana tani dok. Ngo silo, ngo silo, Migom, Migom, Abinash Doley, Donyi Polo méla, Sedi Melo méla, Susukongela, TMPK lo, Lui Rabupé, Lui Rabupé hisapé, kébang lok, luir poyir, atkampé, atkampé, agerém, agerém, geriyem, geriyem, odokké, odokké, kébang, kébang, aralo, aralo, Lésipénam. Lésipénam. Agomém. Agomém. Lési émna. Lési émna. Silo yoksém. Silo yoksém. Jonggela. Jonggela. Pésudung. Pésudung. Odokké. Odokké. Luyir potin. Luyir potin. Atkampé. Atkampé. Agerém. Agerém. Germamílo. Germamílo. Alígém. Alígém. Líglayé. Líglayé. TMPK írroi. TMPK írroi. Mising réngam írroi. Mising réngam írroi. Chennai TMPK long live. Long live, long live. Chennai TMPK long live. Long live, long live. দিনৰ সম্পৰ্কে আলোচনা কৰিলোঁ। শ্ৰীযুত জয়ন্ত মিলিয়ে édém ব্যাখ্যা কৰিছিলে। সভাপতি ব্যাখ্যা o সভাপতি dém ngolu supak last pé ipénam adu. Supak édém ngo ina lupayébo na. Dei. Ngok silokké kébasopé gíné ngoluk raijém kumríksugela. Odokké silok committee do ngoluk সভাপতি, kébang abu, kébang ébíng, appíngém ngo kumpasugela silok sobhasém, sé sobhasok ngoluk committee sok bikhoy lo ajjoko agomko lugela sobhasém sok ngolu ngolu bongoy. Ngoluk sé TMPK Chennai City Committee émna ngolu supak gothon dakbongai. Gothon dak pisot ngolukké séko séko moko ward dém bipénam maji appíngémé bitakbo, ngolukké সভাপতি dung, secretary, president, secretary appíngémé ngolu okkai tak, member, সদস্য, culture secretary appíngém ngolu okkai supak gothon tak. Ngolu gothon gela je sémmípé ngolu gothon tak, ngokké je eta posting, president ong, president ko bitak, ngom সদস্য bitak, ngom secretary bitak émna tella dumí kabomai. Ngolu supak kolokké daksabompé lagiyé. Sé ngoluk committee sém Chennai so kapé ngolu unnot mopénam maji émna appíngé mésula agerém ngolu odok légapé sin ngolu pésunam ager ko ingger takbo. Ngolu pésutak, ngolu sé ager sém ngolu aiyopé unnot mo émna ngolu pésutak. Édémípé dé appíngé kai. Kai réngam appíngé. Sé Chennai City TMPK City Committee sém ngolu unnot mogela. Sosin ngoluk dírbí sém kapo kanganpé. Ngolukké 16 October émna dung. Édé 16 October dém sin ngolu supak ipayé. Besi kamabo ngolukké baro. Sillung appí dém ngolu dubo. Édé 16 October dém ipé ngolu besi time নাই। সময় আমি পিছৰ পৰা ধৰিব নোৱাৰে। Ngolu আগৰ পৰা dun case কৰিব লাগিব, ধৰিব লাগিব দেই। Agor lokké dhorimílopak édém okkai ngolu, okkai sé ager sém ngolu ilai. Édém ipékolu ngolu bojék laima, ngolu appíngé dumsugela, gíla, ipai, oddíko lagidang, budget dém ngolu bonaigela. Ajjoko sin ngolu dutela dup lagimai, gípénamém gíbompai. Odokké, supak kolokké ngolukké sin Chennai sé eta TMPK City Committee émna ngolukké gothon eta ase, ngolu lékondokké, ngolu alu alu dírbílok, okkai uniform ém gagela, ngolu meeting dém sémpé ngolu até pai, kapo kanganpé. Ngolu okkom gada, ngolu Mising tani okkom gada. Ngolu okkom ludang. Odokké ngoluk Chennai sé mane গোটেই চেন্নাইৰ ভিতৰত, চেন্নাই émna এইটো এটা state হয়। Odokké déko district dung. District district lo ngolukké tani ko dung. Mising tani. Nédang milboda appílo gerra dung. Ager na. Édém bulum appíngé ngolu sokké lubipai supak. Jonaipai, kinmane dém kinmopai. Supak ngolu keijon, ngolu supak 10 jon ko ngolu committee dém gothon ta. Lékon optang olo ngolukké 1000 jon kipai. Kintu bon, odokké ngoluk Mising o mabong, supak 16 October dém irak ngolu kabipai ne, Mising o émna ngolu donation টো collect কৰিলে নহ'ব। য'ত যোনে হওক, আমি ডিমাণ্ড নকৰিম। ডিমাণ্ড নহয়, তই ইমান দিব লাগে, ইমান দিব লাগে বুলি ডিমাণ্ড কৰিব দৰকাৰ নাই। Ngolukké donation কিবা পেপাৰ থাকিব, book, donation book থাকিব, donation book আছে 10 টকাক bidak, 5 টকাক bidak। Adgel ne. Aru ngoluk aík tani kídí dok koino. Oino kídí dé sin bole, ngoluk Mising dírbí ngoluk অসমৰ পৰা এনেকে। Bulum sin help পায়। যোনে এই donation bookত নাম list আছে, édém ngolu system lo update la nopa. Update lamai, কোনে কিমান কি দিছে। Aru ngolukké eta ngo ko édém ila, esong ilamai, ngolu dumsum do kapil ilamai. এটা welfare ko নহ'লে মানে group policy এটা খুলিব লাগিব। Group account. Group policy accountটো এইটো বাৰু এইটো current account হয়, এটা ngoluk TMPK okkaidok légapé accountটো থাকিব দেই। Édé ngolukké গোটেই letter head, TMPK city committee lok letter pad থাকিব লাগিব, seal থাকিব লাগিব, donation bookটো থাকিব লাগিব। আকৌ 2 লাখ পিছতে এইটো আমি current account খুলিব পাৰিব, PAN card কিবা কৰিব লাগিব। কিন্তু এটা ngolukké establish এটা office এটা থাকিব লাগিব। Odopak এটা current accountটো আমি কিবা কৰিব পাৰিম। এটা current accountটো খোলাৰ পিছত এইটো তাৰ কাৰ কাৰ signত কিবা এইটো approval হ'ব, এইটো মানে systematicটো আমি পিছত এইটো discuss কৰিম। Firstত ngolu এটা office ko hampin ukumor agon, এটা room এটা হ'লে office এটা ngolu establish কিবা কৰি থাকিব। কিন্তু sémmí ko okkai pai, okole dakom eta jega ko. Odokké appíngé jega jega dok gíla, okol ngoluk tani duji. Agé duksupai, hupak Katrangpakam bokké keijon bolo? এক, দুই, তিনিজন, চাৰিজন। Bulu appíngdém ko, appíngdém bulu donationটো collect কৰিব লাগিব। Luir gela, odokké dekko okkai pénam kama. Ngolu demand কৰিব দৰকাৰ নাই। কমচে কম ngolu 50 টকা হ'লেও, minimum ইয়াত ngolukké জনসংখ্যা dekko duma. Ngolu supak lo pada okkai nai, যে জনসংখ্যা আমাৰ কিমান আছে, এইটো আমাৰ listed থাকিব। Supakké okkai so ma so keijon ko dungai, lekon mangol keijon ko, update হৈ থাকিব। Silok bina jak donation okkai dokki ngolu édém update la ngolu increase bomna gema. Odo ngolu enei gom pai. Édém pipai. Odokké sékosin okkaila duyoka, pis poril duyoka appíng kai silok lokké dan gom pai yampo lokké. Silok tu ngolukké meeting হৈ গ'ল, শপত গ্ৰহণ হৈ গ'ল, alu পদবীém larik sutak kubong, derik sutak kubong, appíngé agerém mane dumsugela ngolu gergela 16 August dém kangkanopé patipai. Suk bosoré so ngolu kangkanopé bojeko dekko patilamang ngolu. যেনেকে হ'লেও ngolu কৰিবই লাগিব। নিয়ম মতে mipan goi. Sé ngoluk Chennai sésin dekko dung. Mising taniyé, Oxomiya taniyé, gaikkaiyé sakori émna. Kintu ba, city kídí té dekko dung. Firstত ngolu kapipai ne Oxom Bhavan pé dupai dei. Secretary ngolu édílo okkaiyé na time dingku ko. Ngo logot asu. Gígela tolo toide ngolu biyé. Ngolu lusupai, ngolu sin esa ngolu kiba. Odokké kapéné alag alag jega do. Supak no Katrangpakam bo dudang melo, ngo Tandalam bo dudang melo. Édé Tandalam bo কি চলি আছে? Odoné okkaidém update pai no. Group do, group. Odokké এটা কথা, ngolukké যিমান édé sé ngolukké direct মানে জনসংখ্যাৰ কিবা group এটা আছে। কিন্তু extra pé ngoluk committee team member কোন হয়, এইটো extra pé এটা officially এটা কিবা কৰিব। Group এটা কৰিব। এটা মানে ngoluk discussion only. Aiman ko dekko dung si. Annapé malik tak poisa komai ta. কিন্তু bulu so komai. 10 দিন, 15 দিন ko age dém kintu, sogun tola dil ake bilang ek mo. Ene, kosipa. Botta botta mobile ko igela sekkai kena ko shopping la, okkai bola, এইবোৰ মানে, এইবোৰ সব বেয়া। Édém bulu ngolu moinsupai, moinsupai, jodi moinsulama, so Chennai so édém tani bulu. Dumo. এইটো থকাতকৈ so seal duta ingam to, ukum to ulang ko, anna ulang লগত lo seal duye gute. Nai ko. Édém bulu ngolu luir gela, luir rok karma ngolu anna ko contact gela. So Chennai. Okolai no oinu jega lokai to. Sé ngolukké ainé tani ngolu ainam légang ngolu committee kulitan ngolu. Aipé lagi no gomang ain aipé lagi, ngo gomang ain aipé lagi. De. Apo tupak cigarette, biri, ganja. Odoloi bí 5-6 hajar ko tupak. পইচা 50 টকা এটা দিব নোৱাৰিব। একদম দুই পায়, বুজাই পায়, কিন্তু aimapé. Ho, nelang ke raga, nelang kira memang aru uri mala yo, ya yo, tokai. Single bilang dé. Chicken piece, bro. বহুত আছে। লাজ নকৰিবি দেই, ৰাইজ। লাজ কৰি কিনি নিজৰ Sangana kuna. Burma ko. Burma. Boleh juga apa ni? Boleh.